Hello guys, etu tu ki ase koile tu khalap koi de. Khalap te bishi meaningful ase de. Etu nijor pra 5 toka, 10 toka paile bi, 20, 30 rupees paile bi, etu nijor pra khalap tu, etu khalap, etu kinibo lage puli. Etu ke khalap tu etu ase de. Nijor pra khai dia laga lap, etu kinibo lage. Aro etu lagai kena, jodi factory bon hoile bi, factory te nalobo koina bon kurile bi, apni kot jabo tension nokuribi. Factory bon hoi jodi hoile bi etu apni hat pra singi kena, nijor apni hat pra machine kuri kena na, apni khai lap, etu ke bi khalap means etu ase de. Nijor pra taka poisa kiman pabo, etu nijor pra khai dia lap, apni pra khalap tu etu puli kinibi. Etu karne khalap mata ase. Aro jodi lagai na dangor hua piche te bi, plucking kura piche te bi, factory bon koile bi apni machine kuribi, sunlight te, sun te sukabi, sukai kena apni khabi lap. Etu ke khalap tu etu ke koa ase de.